Купӑс музейне йӗркеленӗ теме пулать Пӑрачкавра пурӑнакан Юрий Козлов пирки. Унта тӗрлӗ ҫулсенче Тула, Хусан, Чулхула, Киров, Шуя хулисенче, Беларуҫ Республикинче тӗрлӗ ҫулта туса кӑларнӑ музыка инструменчӗсем упранаҫҫӗ. Ҫӗмӗрӗлнӗ никама кирлӗ мар купӑса, баяна е аккордеона вӑл юсаса йӗркене кӗртнӗ. Хуҫалӑхри кулленхи ӗҫсене туса пынисӗр пуҫне маҫтӑр хӑйӗн пурнӑҫне юрӑ-кӗвӗпе илемлетет. Юрий Валентинович купӑс ӑсти. Ӑна калама та, юсама та маҫтӑр вӑл. Ӑста алӑллӑ арҫын платникре вӑй хунӑ. Ялсенче ӗҫлесе ҫӳренӗ май кил хуҫисене кирлӗ мар купӑссене туяннӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн инструментсем пухӑнса пынӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем 140 ытла пулнӑ. Паян утмӑла яхӑн. Купӑссене вырнаҫтарма, вӗсемпе ӗҫлеме Юрий Козлов хӑйӗн килӗнчен аякра мар вырнаҫнӑ тӑван амӑшӗн ҫуртне йӗркене кӗртнӗ. Музыка инструменчӗсене хӗвел айӗнче е нӳрӗ ҫӗрте упрама юрамасть. Ҫавна май вӑл кунта кӑмака хутса тӑрать. Юрий Валентиновичӑн купӑсӗсем пӗри тепринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче сайра тӗл пулаканнисем те пур. Сӑмахран, ҫак купӑса Чулхулара пӗртӑван Потехинсем ӑсталанӑ. Ҫак музыка инструменчӗн сасси питӗ янӑравлӑ. Шӑпах ҫакна хаклаҫҫӗ те унра купӑсҫӑсем. Паян ҫак музыка инструментне сутмаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӑна каланӑ чух сасси темиҫе купӑсран тухнӑ пек янӑрать, тет Юрий Валентинович. Туяннӑ чух вӑл юсавсӑр пулнӑ. Маҫтӑр ӑна йӗркене кӗртнӗ. Ҫемьери, ялти пысӑк уявсем халь унсӑр иртмеҫҫӗ. Купӑссемсӗр пуҫне кунта баян, аккордеон пур. Кашни инструментӑн хӑйӗн сасси. Пӗрисене заводра туса кӑларнӑ, теприсене маҫтӑрсем ал вӗҫҫӗн ӑсталанӑ. Ӗлӗк музыка инструменчӗсене шапа хуранӗпе капӑрлатнӑ. Ӑстасем вӗсенчен тӗрлӗ хурӑм касса кӑларнӑ та купӑс ҫине ҫыпӑҫтарнӑ. Пӗр нота та пӗлместӗп. Музыкӑна ятарласа ниҫта та вӗренмен, тет Юрий Валентинович. Пур кӗвве те чунӗпе туйса калать вӑл. Ун патне музыка инструменчӗсене юсаттарма тӗрлӗ ял-хуларан килеҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑха вӑл хӑй тӗллӗн алла илнӗ. Ку паянхи кунччен упранса юлнӑ ӗлӗкхи купӑс. 1930-мӗш ҫулсенче тунӑскерӗн темиҫе хуҫа та пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл тӗрлӗ уявра чылай ҫынна кӗвӗ кӑларса савӑнтарнӑ. Юрий Валентинович паян ӑна час-часах алла илет. Ун шухӑшӗпе, музыка инструменчӗпе пӗрмай каламалла, ӑна ӗҫлеттермелле, унсӑрӑн янӑравлӑхӗ ҫухалма пултарать. Ҫак купӑса вӑл нумаях пулмасть пуҫтарнӑ. Пӗр кинеми Юрий Козлова тӑватӑ кивӗ купӑс панӑ. Пӗри тутӑхса пач юрӑхсӑра тухнӑ. Ытти инструментсене вӑл лайӑх тасатнӑ та саппас пайӗсемпе усӑ курса пӗр купӑс тунӑ. Вӑл халь лайӑх калать. Ун сулахай енчи пускӑчӗсем икӗ ретпе вырнаҫнӑ. Хӑҫан туса кӑларнине инструмент ҫинче палӑртман. Ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗкре Юрий Валентинович ашшӗ шӑпах ҫакнашкал купӑспа пулнине асӑрханӑ. Ҫавӑнпа вӑл ҫак инструмента 90 ҫул каялла тунӑ тесе шутлать. Купӑс ӑстин кунта кивӗ, хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатман япаласем татах та пур. Хӑйне евӗрлӗ музейра 1870 ҫулхи сехет пур. Вӑл паянхи кун та лайӑх ӗҫлет. Ӗлӗк усӑ курнӑ япаласене Юрий Валентинович питӗ типтерлӗ упрать. Ҫавӑн пекех кунта пластинкӑпа ӗҫлекен проигрыватель пур. Вӑл паянхи кун та юрӑ-кӗвӗ янӑратать. Ӗлӗкхи япаласенче темле асамлӑ вӑй пур тесе шутлать Юрий Козлов. Пурнӑҫра ӑна музыка инструменчӗсем чылай тус-юлташ тупма пулӑшнӑ. Чулхула облаҫӗнчи Владимир ун патне купӑс юсаттарма килнӗ те унтан хӑй те вӗсене пухма пуҫланӑ. Халь икӗ тус тӑтӑшах тӗл пулса юрӑ-кӗвӗ шӑрантараҫҫӗ, купӑссем пирки калаҫаҫҫӗ. Ял тата район уявӗсенче вӗсем пӗрле курав йӗркелеҫҫӗ. Листья шуршали, ехал со службы домой. Где меня так долго ждали. Купӑссене уйрӑм ҫурта куҫарнипе кӑмӑллӑ Юрий Валентиновичӑн мӑшӑрӗ Любовь Григорьевна. Унччен утма та вырӑн ҫукчӗ. Ӑҫта пӑхатӑн унта аккордеон, баян е купӑсчӗ, шӳтлесе калаҫать вӑл. Унсӑр пуҫне кил-ҫурта тирпейленӗ чухне инструмент валли хатӗрлесе хунӑ пӗр-пӗр саппас пайне пӗлмесӗр кӑларса пӑрахни те пулкаланӑ. Халь ун пекки ҫук. Упӑшкин чун киленӗҫӗ пуррине ырлать вӑл. Ҫемье чӑмӑртаннӑранпах килте илемлӗ кӗвӗ янӑрать, тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.